Halo adik-adik semua, jumpa lagi di channel Boba Kids, belajar dan bermain bersama. Di video kali ini, kita akan belajar bersama mengenal nama-nama hewan karnivora. Apa itu hewan karnivora? Hewan karnivora adalah hewan yang makan daging, punya gigi tajam, cakar kuat, atau paruh runcing untuk membantu mereka menangkap dan memakan mangsa. Mari kita mulai. Yang pertama, hewan singa, bahasa Inggrisnya lion. Hai teman-teman, tahukah kalian kalau singa dijuluki raja hutan? Singa hidup di padang rumput dan berburu hewan seperti zebra dan rusa. Mereka tinggal dalam kelompok yang disebut kebanggaan. Hebat ya! Harimau, bahasa Inggrisnya tiger. Harimau adalah kucing besar yang punya garis-garis belang di tubuhnya. Mereka jago berenang dan suka berburu rusa di hutan. Harimau sangat kuat dan diam-diam saat mendekati mangsanya. Serigala, bahasa Inggrisnya wolf. Serigala adalah hewan karnivora, suka bekerja berkelompok saat berburu. Mereka punya suara lolongan yang unik. Makanannya bisa berupa kelinci, domba, atau rusa. Macan tutul, bahasa Inggrisnya leopard. Macan tutul bisa memanjat pohon tinggi. Mereka menyimpan makanannya di atas pohon supaya tidak diambil hewan lain. Mereka makan kijang dan kera. Rubah, bahasa Inggrisnya fox. Rubah itu mirip anjing, tapi berekor sangat lebat. Mereka cerdik dan suka berburu di malam hari. Makanannya antara lain tikus, burung, dan serangga. Kucing liar, bahasa Inggrisnya wild cat. Kalau kucing di rumah suka tidur dan bermain, kucing liar harus berburu sendiri. Mereka makan tikus atau burung kecil di alam liar. Beruang kutub, bahasa Inggrisnya polar bears. Beruang kutub tinggal di daerah bersalju. Mereka hebat berenang dan makan anjing laut. Bulu putih mereka membantu menyamar di salju. Elang, bahasa Inggrisnya eagle. Elang terbang tinggi dan punya mata yang tajam. Dari langit, mereka bisa melihat ikan atau kelinci di bawah, lalu menyambarnya dengan cakarnya. Burung hantu, bahasa Inggrisnya owl. Burung hantu bisa berputar lehernya hampir 270 derajat. Mereka berburu tikus dan serangga di malam hari. Hebatnya, mereka terbang tanpa suara. Ular kobra, bahasa Inggrisnya cobra. Kobra punya leher yang bisa mengembang saat merasa terganggu. Mereka berburu tikus dan kadal dengan bisa beracun. Buaya, bahasa Inggrisnya crocodile. Buaya hidup di sungai dan danau. Mereka diam-diam menunggu mangsa seperti rusa atau burung yang datang minum. Mulutnya besar dan kuat. Jaguar, bahasa Inggrisnya jaguar. Jaguar suka hidup di hutan yang lebat dan juga jago berenang. Mereka makan rusa, kura-kura, dan ikan. Bintik-bintiknya mirip bunga mawar. Cheetah,
Bahasa Inggrisnya, cheetah. Cheetah adalah hewan tercepat di darat. Mereka bisa lari seperti mobil balap. Mereka berburu kelinci dan antelop kecil. Kelelawar pemakan serangga, bahasa Inggrisnya bat, insect eating. Kelelawar tidur di siang hari dan berburu di malam hari. Mereka menangkap serangga seperti nyamuk saat terbang. Mereka sangat membantu manusia. Katak, bahasa Inggrisnya frog. Katak punya lidah lengket untuk menangkap serangga. Mereka tinggal di dekat air dan bisa melompat jauh. Kalajengking, bahasa Inggrisnya scorpion. Kalajengking punya capit di depan dan ekor beracun di belakang. Mereka menangkap serangga untuk dimakan. Laba-laba, bahasa Inggrisnya spider. Laba-laba adalah hewan karnivora. Laba-laba membuat jaring untuk menangkap serangga. Mereka sabar menunggu mangsanya datang sendiri. Gurita, bahasa Inggrisnya octopus. Gurita tinggal di laut dan punya 8 lengan. Mereka sangat pintar dan bisa membuka kerang untuk makan. Udang mantis, bahasa Inggrisnya mantis shrimp. Udang mantis punya tangan super cepat seperti petinju. Mereka memukul cangkang hewan laut untuk dimakan. Memakan berbagai hewan, termasuk krustasea, cacing, cumi-cumi, dan ikan. Penguin, bahasa Inggrisnya penguin. Penguin tidak bisa terbang, tapi pandai menyelam. Mereka memakan ikan, cumi-cumi, krill, dan hewan laut kecil lainnya. Nah, bagaimana adik-adik? Seru ya belajar mengenal nama hewan-hewan karnivora. Semoga adik-adik makin semangat belajarnya. Dan jangan lupa support channel Boba Kids dengan like dan subscribe. Kita ketemu lagi di video lainnya.